Y mescos cu ora polis haci algo malo, mesora ta baha riba nan. Mando Policial kier ta e prome pa honra e polisnan cu ta haci un trabou excepcional den e organisacion. Pa cuminsa, Mando Policial a honra tres hoofdagent di polis den nan curso y a logra haña un dies pa un di nan proyectonan. Esey riba su mes ta un logro excepcional y no a bay sin su reconocimiento. Riba dje, Mando Polis Policial a keda di usa e proyectonan aki den nan maneho diario. Separa di esey, a honra dos polis cu algun siman pasa a yuda scapa bida di un dama di edad cu su yu a secuestra. Ta danki na intervencion di e dos polisnan aki a logra scapa e victima y detene e sospechoso cu tabata yu di e señora mes. Koleganan ku a destaká na un manera òf otro, koleganan ku a bai e extra mile, ku fuera di nan oranan di trabou, ku tòg hasi algu ku ku ta kontribuí na e seguridat di nos komunidat òf di personanan, ta koleganan ku nos ke rekonosé a base di un oorkonde. Pasobra mi ta bisa semper ta asina ku. Si bo papia ku kualke kolega ku a retirá òf ku a wòrdu honrá, e momentu nan tin ku duna kualke diskurso, nan lo referí na e momentu ku nan a wòrdu honrá pa e bon trabou ku nan a hasi. E koleganan aki a hasi buiten nan dienst. Nan a, den un kaso ta trata di un sekuestro, unda e personanan aki buiten dienst a sigui ku e búskeda i a bin enkontrá e señora pa asina evitá ku algu lo a pasa e señora aki. P'esei awe mainta mi keda tok rekonosé e koleganan tambe i stimulá otronan pa bai de extra mile. Pasobra mi ta bisa polis bo no ta bira solamente pa bo salario. Polis ta manera nan ta bisa e ta un toewijding manera nan ta bisa na hulandes ku e mester ta den bo. I e momento ku bo tin un sintí pa e siguridat di ègt e siguridat di hende i bo ta bai e extra mile esei ta ègt lokual mi ke wak den tur polis i p'esei mi ta kontento ku ku ainda kuerpo polisial ta konsistí di koleganan ku ta bai de extra mile. E polisnan keda masha contento cu e reconocimento aki pa e atencion special cu Mando Policial ta duna na nan. A base regular Mando Policial ta dedicando atencion na su polisnan den un esfuerso pa duna un bida nobo den e cuerpo di polis di Aruba.